Ӕппӕтуӕрӕсеон олимпиадӕ «Высшая проба», зӕгъгӕ, ӕрвылаз аразы экономикӕйы уӕлдӕр скъола. Архайынц дзы ӕвдӕмӕй иуӕндӕсӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ Уӕрӕсейы алы регионтӕй. Сабитӕн сӕ бон у равдисын сӕ зонындзинӕдтӕ алыхуызон предметтӕй. Олимпиадӕ нымад у зындӕр ахуырадон конкурсыл. Ацы аз йӕ дыккаг къӕпхӕнмӕ рацыдысты нӕ республикӕйы дыууӕ скъоладзауы. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Бутаты Галинӕ ахуыр кӕны фӕндзӕм скъолайы иуӕндӕсӕм къласы. Йӕ ахуыры бӕрӕггӕнӕнтӕ иттӕг хорз сты. Зӕрдӕргъӕвдӕй ахуыр кӕны алы предмет дӕр. Фӕнд кӕны Мӕскуыйы паддзахадон университеты юридикон факультетмӕ бацӕуын. Уымӕ гӕсгӕ уӕлдай ӕргом цы предметтӕм здахы, уыдоны хсӕн ис истори дӕр. Хӕрзӕрӕджы бацархайдта Ӕппӕтуӕрӕсеон олимпиадӕ «Высшая проба-йы». Ӕрвылазӕй аразы экономикӕйы уӕлдӕр скъола. Галинӕйӕн бантыст олимпиадӕйы дыккаг къӕпхӕнмӕ рацӕуын. Участвовать я решила еще в прошлом году, меня направил мой педагог. Олимпиадӕйы фыццаг хатт бацархайдтон. Фыццаг къӕпхӕн уалдзӕджы уыд. Йӕ хӕслӕвӕрдтӕ йын кодтон интернеты. 35 хӕслӕвӕрды хъуамӕ сахатмӕ баххӕст кодтаин. Уыди дзы Уӕрӕсейы историйы тыххӕй алыхуызон фарстатӕ. Рагон рӕстӕгӕй райдай ӕмӕ дыууынӕм ӕнусӕй фӕуы. Куы йӕ базыдтон, дыккаг къӕпхӕнмӕ рацыдтӕн, уый, уӕд мын тынг ӕхсызгон уыди. Дыккаг къӕпхӕн уыд Мӕскуыйы, экономикӕйы уӕлдӕр скъолайы. Тынг цымыдис мын уыди скъола фенын дӕр. Хӕслӕвӕрдтӕ зын уыдысты, фӕлӕ се ппӕты дӕр баххӕст кодтон. Ныффыстон ма мини-эссе дӕр. Мӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ ныр нӕма зонын. Тынг сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Мӕ ахуыргӕнӕг мын тынг баххуыс кодта олимпиадӕмӕ бацӕттӕ кӕнынмӕ. Галинӕйы Олимпиадӕйы йӕ тыхтӕ бафӕлварынмӕ сразӕнгард кодта Цӕрикъаты Алан, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты историон факультеты ахуыргӕнӕг. Высшая проба-мӕ фыццаг аз нӕ цӕттӕ кӕны скъоладзауты. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахуырдзаутӕн сӕ зонындзинӕдтӕ фӕуӕлдӕр вӕййынц. Уыимӕ ма йӕ уӕлахиздзаутӕн ис льготӕтӕ Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм бацӕуынӕн. Бацархайыны бар дзы ис ӕвдӕм къласӕй иуӕндӕсӕм къласы онг ахуырдзаутӕн. Арӕзт у дыууӕ къӕпхӕнӕй. Это одна из самых сложных олимпиад. Высшая проба у зындӕр олимпиадӕтӕй сӕ иу. Ацы аз йӕ дыккаг къӕпхӕнмӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейӕ рацыдысты 122 скъоладзауы. Се хсӕн дыууӕйӕ сты нӕ республикӕйы. Галинӕйы уӕлдай ма 38 скъолайы Челдыты Даниил. Олимпиадӕйы хӕслӕвӕрдтӕ ӕнцон не сты, фӕлӕ тынг цымыдисаг. Хауынц куыд политикӕ, афтӕ культурӕ ӕмӕ экономикӕмӕ дӕр. Хъуамӕ императортӕ ӕмӕ кънйӕзты сӕ хуызӕй дӕр зоной. Егъау олимпиадӕ у. Йӕ бӕрӕггӕнӕнтӕн ын стыр аргъ кӕнынц нӕ бӕстӕйы хуыздӕр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ. Скъоладзаутӕн у хорз фадат сӕ зонындзинӕдтӕ равдисынӕн. Фӕнды мӕ, нӕ республикӕйы фылдӕр архайджытӕ куы уаид, уӕд. Ӕппӕтуӕрӕсеон олимпиадӕ «Высшая проба-йы скъоладзауты бон у бацархайын дыууын фондз профильтӕм гӕсгӕ. Се хсӕн канд скъолайы предметтӕ не сты. Йӕ архайджыты нымӕц азӕй-азмӕ кӕны фылдӕрӕй-фылдӕр. Уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕн сӕ предметтӕм гӕсгӕ банымайдзысты 100 баллы. Уыцы бӕрӕггӕнӕнтӕ хъуамӕ паддзахадон иумӕйаг фӕлварӕнӕй ныффидар кӕной. 70 баллӕй къаддӕр хъуамӕ ма райсой. Фароны уӕлахиздзаутӕй 677 систы экономикӕйы уӕлдӕр скъолайы студенттӕ. Ацы азы уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призерты та сбӕрӕг кӕндзысты мартъийы. Хуасдзауты Алинӕ, Битъиты Давид, ахӕм хабӕрттӕ.